Good morning po, maluhod po sa pagpamibi kan Orasyo Emperata. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Amang maheherakon asin maugayon, minadulo kami sa imo daraan sa muyang pangangaipo. Tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 virus na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi nin mga buhay. Hinahagad niya mo ngunyan, lilinya kami nin pagkamuot, asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot. Irayo kami sa pagkatakot sa helang asin kagadanan. Baguhaan sa mong paglaom, asin pakusugaan sa mong pagtubod. Namimibi kami na sa imong giyahan ang mga taong pinagkatiwalaan na maghanap ng bulong, asin mapundo ang pag-ulakit kaining helang. Nagpapasalamat kami sa imo, sa nahimong bakuna, na nangyari dahil sa giyakan sa imong mga kamot. Bendisyon ni ang samuyang pagingowa, na gamiton ining bakuna na matapos na ang pandemya sa samong banwaan. Ipinapamibi niya mo ang mga nagaataman kan samuyang salud, nalugod pa man, maglingkod sa mga naghehelang, na may mahusay na kaaraman siring man pagkaherak. Tauan sa inda ang maliksing pag-isip asin hawak, kusog sa indang sinumpaan, proteksyon sa helang. Ipinapamibi niya mo ang gabos na nagsasakit, na marahay man tulos, suruga ang mga nagaataman sa inda. Tauwi ning kapahingaloa na diing kasagkoran, ang gabos na nagadan, asin ranga sa mga nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya, sa panahon na inining kadipisilan, na maginguwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa mga nasa katikapuhan. Malampasan lugod ining krisis, huli kan sa tuyang pagmakulog asin pakisumaro sa lambang saro, asin magdara sa to sa konbersyon asin kabanalan. Inigabos sinahagad niya mo, huli kay Jesucristo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade, kaiba mo asin kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog, o banal na ina ni Diyos. Hari pagpabayai ang samuyang mga kahagadan, asin mga pangangaipo. Alagadanay na agawa kami sa gabos na kapahamakan, o mamurawayon asin banal na berhen. Amen. Santa Maria, kaumayan ni mga naghehelang. Ipamibi mo kami. San Jose. Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel. Ipamibi mo kami. San Roque. Ipamibi mo San kami. Lorenzo Ruiz. Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod. Ipamibi mo kami. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami nagimarahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngonya namamatean mi na. An padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kami mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ng kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring. Sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng parataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasuro kan kapong nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Diyos maray na aga giraray sa indugabos mga tugang. Ngunyan iyo ay ika-32 sa Domingo nin taon sa ordinaryong panahon. Ang tunay na pagiras dapat gikan sa sincero, asin marahay na intensyon. Ang halaga kan pagtao, dai na susukol sa kantidad, kundi iyo na iniudok sa buot na paghiras kan sa diri, sakod sa pagsakripisyo. Lambang tao igwaning kakayahang magtabang,
Dawa nagtitios, umay pangangaipo. Wara nin si isay man, an urog kadukha, namayo nin ikakatao. Lugod an ehemplo kan babaeng balo asin dukha, mag-inspirar sa to na magtao kan bilog na sa diri. Sa pagtabang asin paglingkod, orog na sa mga nasa katikapuhan, ngunya na panahon. Isabay po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon, pasasalamat, dulot kan mga minasunod, Marjorie and Maria Zena Fabre, Mr. and Mrs. Christian Marfil, Penelios family, Mr. and Mrs. Gerardo Belaza Sr., Calios Alcantara and Apin family, Zenny Valladares and family. Thanksgiving for the gift of life ni Angelita Nunez. Para ipamimanyato ang kapangaluan kan mga minasunod na kalag, Froilan, Neros de B. Azopardo Cantara and family, Roy Randolph, ni Babylin Palangka and family, Yumeriano, kan Akendi family, Verna, kan Belleza family, Seriaco Jr. and All Souls, ni Daphne Garcia and family, Charlemagne Joseph, ni Carlo Magno M. Diaz and family, Amelio and Amelia, John and Mary, kan Escats family, Anisita, kan SRP family, Araceli and Manuel, Vicente Jr. and Mirna, Norberto and Lilia, Adeline and Armando, Nancy and Rosalino, Emilita and Michael, Salvacion and Vicente Jr., Adolfo, Sara, Ala Niño, Flavio, kan Militante family, All Souls ni Carmen Aringo, Jaime and Virginia, kan Fabre and Obiles family, Amado Sr. and Basilisa, ni Joseph Enocedo and family, Diosdado, kan Lanzuela family, Manuel and Lourdes, ni Tesdi, Esther and Federico, Concepcion and Kichi Takaki, kan Masbate family, Eugenio and Chodora, Monico and Pasencia, kan Mandane family, All Souls, kan Kalmada, Miranda and Mandane family, asin man sa kalag ni Oscar and Francisca, kan Kalmada family. Banwaan ni Diyos ang sa tuya pong selebrasyon, pamamayuhan kan sa tuyang namumutan na kura paroko, Reverend Father David Thomas Ramoso. Matindog po ang gabos asin sarabay na mag-awit sa pagpuon. Banwaning Diyos magyamang magdulot kita sa atubangan niya. Banwaning Diyos magyamang magpasalamat kita sa ngaran niya. Magpasalamat kita sa ngaran niya. Sa tuyang punan, ang banal na bisa, sa ngaran ka nama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pagisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na aga sa indugabos, mga tugang. Diyos maray na agamon po, Father. Naug magitang tindiripunin mahal na Diyos sa misang ini, na kung saan padagos si pinapamati niya ang sing presensya, huli sa mga tataramon na sa itong madadangog sa bisang ini, asin lalo-lalo na sa pagtataon niya kasing hawak asin dugo, digdi sa banal na bisa. Kay bakas itong intensyon, tanganin na magkanig ko kitang magselebrar kay mga banal na misteryo. Sa duwi mo nagabos, akuon, an sa itong mga naginibong kasaalan, tumang sa mahal na Diyos asin sa kapwa, asin durog sa buot,
sa bilog tang kapakumbabaan, maghagad kita ng kapatawaran sa mahal na Diyos. Ikaw na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurang nan mahera ka. Ika na nadigdi sa pag-apod kan mga parakasala. Kristo mahera ka. Kristo ika nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurang nan mahera ka. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada ang sa mga kasalan, darahon kita kabos sa buhay na ring kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katuninongan sa mga tao marahayan mo. Inomami ka, rinurkyami ka, sinasambami ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Kagurang na Diyos sa rin langit nun, Diyos amang makakamang. Kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nang mabara kan mga kasalan kan kinabang, kairagi kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, ako aan sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kairagi kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kanangga. Jesucristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan asin mayrakon, kaugaying likayan kami sa gabos na mga kaiwal, tanganing talingkas an kalag, siring man an hawak, tugison mi sa bilog na isip, an mga bagay na sa diri mo. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay mamong nabubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos
sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Sarong babaeng balo, dukha asindayo, ang pinili kan Diyos na maging instrumento, tangani pakakanon si Propeta Elias. Ipinapahayag ang babasahon na ang Diyos minapili kung kiisa niya gustong iwaras ang grasya, bako sa mga naguhuna na sinda maninigo. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga hade. Si Elias nagpasiring sa Zarephath. Pag-abot sa pintuan kan banwa, nahiling ang babaeng balo na nagpupunpon nin panggatong. Inapod asin sinabihan, "Pakitawi daw ako nin dikit na tubig sa baso, tamainom ako." Kanan babae minakuan nin tubig, inapod giraray asin sinabihan, "Pakitawi ako nin kaputol na tinapay sa saimong kamot." Ang babae nagsimbag, "Saksi ang kagurangnan na sa imong Diyos, mayo ako nin tinapay, maliban sa sarong hakbot na arina sa koron, asin dikit na lana sa dulay. Ako nagkukuanin panggatong. Inilulutuon ko, tangaling ako, asin ang aki ko, makakakakan. Dangan kami, magagadan." Alagad si Elias nagsabi sa iya, "Dai ka mahandal, lakaw, gibuhon siring sa sinabi ko. Enot, igibo mo ako nin sadit na tinapay. Dangan gumibo ka para sa imo, asin sa imong aki. Ulay nin kagurangnan, Diyos nin Israel. Kakanon sa kuron, dai mauubos. Lana sa dulay, dai mahuhubas. Sagkod na ipadaranin kagurangnan, anuran sa ibabaw ning daga." Ginibo kan babae ang sinabi ni Elias. Nagkakansinda. Ang babae, si Elias asin an aki. An kakanon sa kuron, dai naubos, asin an lana sa dulay, dai nahubas. Siring nagayo sa pinasabi nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kalako maghumaw ka sa kagurangan. Kalako maghumaw ka sa kagurangan. Ang kagurangan may imbot sagot pa man, matanos para sa mga pinapasakitan. Kakanon itinataw niya sa mga nagugutom, asing kaligtasan sa mga yaon sa bilangguan. Kalako maghumaw ka sa kagurangan. Mga buta pinapakita nin kagurangnan, mga bukto tinatanos ni kagurangnan. Handayuhan sinusurog nin kagurangnan, inampunan balo asin an ilong. Kalako maghumaw ka sa kagurangan.
akusasyon sa panahon na daing kasakuran. Kala ko magpumaw ka sa kagurangnan. Ang ikaduwang babasahon, nagpapahayag kan tulong realidad, manunungod sa Kristiyanong pagtubod, ang kagadanan, ang paghuhukom, asin ang ikaduwang mamuraway na pagdatong ni Kristo. Ang katotoohan ng kagadanan asin paghukom, dahil dapat magtaong takot sa tuya, kundi magdara sa to sa paglaom kay Kristo, na siya madatong bilang maherako na hukom para sa mga naglalaom sa iya. Inanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Ebreo. Bako na si Kristo luminaog sa sanktuaryo, nagibo ning tawo. Sanktuaryo na inarog sana sa tunay na sanktuaryo, kundi luminaog sa langit. Tanganin kita sa iyang masurog sa atubang ning Diyos. Dai kaipuan na siya magdusay giraray. Siring sa halangkaw na padi na minalaog sa sanktuaryo taon-taon. Dara ang bakong rugaring na dugo. Takong siring, kaipuan na siya dayaday na magtios, puon sa kapinunan ning kinaban. Alagad ngunyan makasaro sana siyang nagpahiling. Ngunyan sa katapusan kaining huring panahon, sa pagpara kang kasalan, hulita inatang niya ang sa iyang sadiring buhay. Itinalaan na ang tawo magadan, makasaro sana, pakatapos ang hukom. Kaya si Kristo inatang makasaro sana sa pagpara kan mga kasalan ning kadaklan. An sa iyang pagbalik giraray, bako ng huli sa kasalan, kundi tanganing ang mga naghahalat sa iya mabalsan ning kaligtasan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matinog po ang gabo sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ikaw kagurangan ang dalan na simbuhay, ikaw ang katotohanan. Buhay na daing kasangkaran itatao, sa nagtutupod sa imo. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa iyang pagtukdo, si Jesus nagsabi, "Mag-ingat kamo sa mga eskribas. Gusto nindang magubing kan sa mayaman asin madunong, pagtawan galang sa tinampo, patukawon sa mga enot na tukawan sa sinagoga, asin sa mga bangkete. Ini an minasamsam kan rugaring nin mga babaeng balo, nagsasagin-sagin,
na halaba an sa indang mga pamibi. An mga ini maako nin padusang urog na magabat. Nagtukaw si Jesus kahampang kan kahon na pinaguhulugan nin limos sa simbahan. Asin sa iyang pinagmasdan an mga tawo na naguhulog nin limos duman. Dakol na mayaman, naghulog nin dakol na limos. Sarong dukhang babaeng balo, nagrani asin naghulog nin 5 sintabo. Inapod ni Jesus ang mga disipulos asin sinabihan, "Totoong sinasabi ko sa indo, an dukhang babaeng balo, naghulog din labi kan sa gabos. Huli taan gabos, naghulog kan sobra sa sainda. Alagad ini, sa iyang kadaihan, ilinimos gabos, gabos na kaipuhan niya, tanganing mabuhay." Marhay na bareta ni Kristo na satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Kadaklan na beses mga tugang sa experience ta digdi sa kinaban. Kunugad, pinagbabangga kita sa sarong realidad, arin talaga baga, an mas mahalaga, an kantidad o an kalidad. Bako iyan nakasukol mga tugang lalong-lalo na kuminsan pigpipirit kitang libungon na sabi ninda mas mahalaga sa kantidad kaysa kan kalidad. Alagad mga tugang, experience tells us na mas mahalaga kung ano ang kalidad, bako ang kantidad. Kaya digdi sa sinabi kong ini mga tugang, ibinabangga kita digdi sa sarong nangyari sa enot na babasahon sagkod digdi sa Ebanghelyo, manunungod sa duwang babaeng balo. Duman sa enot, nadangog niya to mga tugang ang sarong babae duman sa Sarapet, na kunsaen si Elias mga tugang nagkaigwaning enkwentro digdi sa babaeng balo, na kunsaen ining babaeng balo sarong dukha, alagad sa iyang pagiging dukha na bagusinda magadan kan sa indang aki, sinasabi digdi sa enot na babasahon, naan sa indang ultimong kakanon, imbis na kakanon pa kan mag-ina, yaon si Elias, gusto niyang tawan pa si Elias kan kakanon, bagusinda magadan. Malangani mga tugang, ang ginibo ka ining babaeng balo, duman sa enot na babasahon, na maski anong mangyari, maski iyan sumag-ina kay puhanin ng kakanon, alagad tinawan paninda si Elias, na malangani padagos na nagbulos ang biyaya na sinasabi duman sa enot na babasahon, day nagkulang sa nangyaring milagrong ito, na kunsaen sa dahil sa maski dikit na itinao kan babaeng balo, padagos na nangyari na maski nga ni small matter, but it also matters, ninhulita nakatabang na marhay, tangan nilalugod itong babaeng balo, tunay na nagtao, na dai niya iniisip sa naso sa iyang sa diring aki, kundi tinawan niya si Elias. Ano ang kaparehong pangyayari digdi sa nangyari sa Ebanghelyo? Na sinasabi digdi kan pinagmasdan ning kagurangnan so paghulog kan mga tawo duman sa kahon na pinaglilimusan sa simbahan. Nahiling ning kagurangnan na so mga mayaman naghulog nin sobra sa sainda. Alagad ining babaeng balong binanggit digdi na dapat gani itong kwarta para sa iya sa nakuta na nagamiton niya, ninhulita siya sa pobre, alagad itinaon niya gabos. Nyata, ninhulita, sinasabi digdi na mas importante bako ang kantidad
kundi ang kalidad kan satuyang pagtatao. Na sinasabi din ng kagurangnan para sa satuya na from time to time, haputunta ang satuyang klaseng pagtatao. Na kunugad ang pagtatao mas magayon kon mas nasasabutan ta na ang pagtatao kung halimbawa iyan sobra daing epekto. Alagad pag nagtatao kita kunugad mga tugang nahali sa satuyang puso, bako na sana kung ano ang kantidad, na nagiging magayon ang pagtatao, bako sa kantidad na itinatao, kundi sa kalidad. Ang pag inurunan ta, ang manunungod sa kantidad, digdi niya to piki-question ang satuyang motivation. Nyata ta kita nagtatao, sarong ugali ning sarong nagsusunod sa kagurangnan, daing iba kundi ang sarong pagiging generoso. Day kita nakahiling ki sarong Kristyano na makasadiri. Day kita nakahiling ni sarong Kristyano na nagsusunod sa kagurangnan na pirming iniisip ang sadiri sana. Kundi ang sarong tawo na nagtatalubo sa iyang pagiging Kristyano, nahihiling kan sa iyang pagiging generoso, nagiging matinao. Nyata, precisamente ninhuli ta ang Diyos na midbita, ini ang Diyos na naging matinao. As in, kun aning Diyos na ini naging matinao sa satuya, ang satuyang hapot, at apot digdi sa satuya, anong klase kaya kitaman nakakanaod man daw na magtao para sa iba? Kaya digdi sa nangyari sa ining duwang babaeng balo, sinasabi digdi mga tugang na both of them were martyrs. Na mga martir, mga martires, nyata, ang pagiging martir, bako na kung kita nagpapabulos kan dugo para sa sarong tawo, o bako nagpapabulos kita kan dugo para sa iba. Dai, bako sa na iyan ang pagiging tunay na martir, ang kahulugan kayan. Ang sarong tunay na martir, iyo kung papano kita nagsasaksi kan katukduan ning kagurangnan digdi sa kinaban. Na ninhulita kunugad, ninhulita mas magayon digdi nahiling ta kun itong paghulog duman sa limos kan simbahan, duman sa kahon, duman talaga ipinapahiling na kun saen digdi ta mahiling mga tugang ang klase ning pagtatao. Na kunugad ang pagtatao minsan igwanin pigapod niya tong plastiko. Kung minsan gusto ta magtao, alagad may kabalyo. Nagtatao kita, matao ako, pero dapat midbidon ako kantawo. Iyo baga, matao ako, pero iboto mo ako sa eleksyon. Matao ako, alagad igwa kita pirming kabalos. Nagarubagang pigi-isip na may pag ako nagtao, may makukuaman ako. Alagad itong babaeng balo, dahil isa nag-iisip na may igwa pa siyang makukuha, itinaon na niya gabos. Iyo ini ang klaseng pagtatao na kunugad dahil nasusukol sa kantidad, nasusukol kung anong klaseng pagtatao. Kaya it is not so much the issue on how much you have given, but the very question is, how did you give? Anong klaseng pagtatao? Ang pagtao ta daw, ninhuli ta, mahiling kita kan mga tao, pag-uumaon kita kan mga tao. Anong sabi ng kagurangnan? Basihan ta ang sinasabi ng kagurangnan. Na anong sabi niya sa pagtatao? Kung ikaw man magtao, do not let your left hand know what your right hand is doing. Nagarubaga kung minsan gusto ta magtao, na pag ano ang tinao kan wala, gusto ta pang mahiling kan iba. Na pag nagtao kita, dapat umawon kita kan tao. Garubagang sinasabi duman sa enot na parte kan Ebanghelyo, na ang mga eskribas gusto ninda pagtaong galangan sa mga tinampo, gusto rin ng pirming yaonan sa indang enot tatakuan, di itao gabos na onra. Alagad mga tugang para sa kagurangnan, iyon yung sinasabi niya, na kung kita man magtao, day mo pagpaaramon susawala, ang pigtatao kan tuo, tangani na igwanin merito ang pagtao. Na pag ilimawa, nagtao ka, namidbidan ka na kan mga tao, pinarakpakan ka kan mga tao, inako muna ang balos. Alagad ng surong tao na minatao, na daingani na mibidbidan kan mga tao, sisen mabalos sa imo, ang Diyos. Asin yung mga tugang ini ang klaseng pagtatao, nasa kalidad,
bako sa kantidad. Na kung saan, dyan ta mga matugang, dyan kaya sa kalidad, mismo ang paghiling ng kagurangnan, kung minsan ba kasi nasabi ta na, God does not see does not see the way we see things as human beings. Nahiling ta sana, so panluwas, ang nahiling ta sana appearances. Alagad, ang Diyos, the Lord always looks into the heart. Nahiling niya kung ano ang nasa puso kan tao. Kaya kung kita man magtao, siring lugod ka ining babaeng balo na binanggit duman sa enot na babasahon, na maski nga daing-daing na siya, pero itinaupan niya gabos kay Elias. Tangani na lugod ipagpahiling sa satuya, na maski iyang kadikit, bako iyan importante so kantidad, kundi papano kita nagtatao. Bako na may lastiko, na pag nagtao ka, ikuan ning kabalos. Kung minsan baga yun nangyayari. Kaya kung minsan, pag alimbawa nagtao ka na may kabalos, bakong may merit. Ito pag nagtao ka, na daig ka na naghahagad ng balos, iyon ang klaseng pagtatao na sa Kristiyanong pagtatao, na kung saan ang sa tuyang pagtatao na motivate kita, bako sa kantidad, kundi itong itinatao ta, buong buo, ninhuli ta aram ta na ginibukan babaeng balo, dahil na siyang ibang sasandigan, itinaon na niya gabos. Nyata, ninhuli ta aram niya na dai siya papabayaan, dai siya mawawaran. Every time na magtao siya, igwanin minaabot na grasya. Kunugad kaya, mga tugang, dai ta panababalo. Kung minsan nakakadawog kita kan mga tao nagsasabi, God will provide. Dahil na ngayon, matao talaga, mataon kagurangnan. Kunugad, anong pagiling ta sa senda? Kurnihon. Pero nyata ta nakakapagsabi ang mga tawong iyan. Ninhuli ta sa saindang pagkabuhay, ang mga tawong pobre lugod. Ini ang mga tao na talagang itinataog gabos, ninhuli ta, yaon ang pagtiwala. Ang sarong tao na talagang daing-dai sa matanin mahal na Diyos, dahil siyang ibang inaasahan, itinataon niya gabos. Nyata, ang sa indang sandigan, bako sa kwarta, bako sa seguridad. Ang sa indang kinakaputan sa indang buhay, ang mahal na Diyos. Kaya ang sa tuyang pagtatao, nasusukol iyan mga tugang, bako palan sa kantidad, kundi the way we give, the motivation behind why we are giving. Tangan ilulugod, pag padagos na, itine-check niya tuan sa tuyang mga sadiri, paano kita nagtatao, nagiging merito, nagkakaigwan ng merito iyan sa tubang nin mahal na Diyos. Kaya bakong sobra, kapag ang sobra sa nang itinao mo, daing epekto, itao mo sa na yan, anyway, sige na, bahala na, okay man yan, dakula naman yan. Pero pag nagtao kita, daig ka sarabay sa puso, alagad ang tunay na may merito sa mahal na Diyos, kaya ribahan sa pagtatao niya, na sinasabi nga ni, you give until it hurts. Gustong sabihon na pag nagtao kita, yung kasarabay duman so pagmati ta, so itinataod ta kabos, ninhuli ta, dai kitang itinatada. Kung minsan pag nagtao kita, halimbawa nin piso, gusto ta pang kwaon so 50, gusto ta pirmi na may kabanga pa, dai ta pigtataong buong buo, nyata, ninhuli ta, papaano kita, nag-iisip kaya kita, tibad mawaran man ako, papaano na ako. Iyon yung mga tugang, so ang issue digdi, bako sa napalan itong kantidad, bako sa na itong kwartang itatao, kundi papaano kita nagtitiwala sa mahal na Diyos. Kaya ang sarong tao na may pagtubod, yan mga tugang ang tao na bako na sinasarigan so sa iyang seguridad o ang kwarta o ang pirak, kundi ang sa iyang pinagsasandigan, dahil iba kundi ang kaguranan. Na bako sa napalan sa kantidad, kundi nagiging makahulugan ang pagtao, ninhuli ta sa matanin mahal na Diyos ang pagtao ta, bako na parakpakan kita kan mga tao, bako na mamidbidan kita kan mga tao, kundi pag nagtao kita, hali sa satuyang buot. Kaya kunugad, tetestingon kita ng kaguranan, na kung palan ang kaguranan naging generoso, kung ang kaguranan naging matinao sa satuya, eventually mga tugang, hapudon man kita ng kaguranan sa ngapit na panahon. If I have been generous to you, have you been also generous to others?
Iyon yung binabanggit duman sa igadawang babasahon. Ngapit na panahon, pag nag-atubang kita sa mahal na Diyos sa kagadanan, sa paghukom, gabos kita hapudon ng kagurangnan. How did we do what the Lord has done for us? Halimbawa, ngapit na panahon, puton kita, bako kung ano ang nakuata, bako kung anong naresibita. Ngapit na panahon, ang bibit-biton ta kung kita man mag-atubang sa paghukom ng kagurangnan, bako sunakuata, kundi kung ano ang itinauta. Sa lambang pagtauta kaya, diyan kita nakakaigwanin kahulugan kan buhay. Kita, gabos, experience sa ini. Experience sa yan. Once na nagtao kita, once na nagtabang kita sa satuyang kapwa, ini ang bibit-biton niyato sa pag-atubang niyato sa kagurangnan. Bako kung anong wealth ang nakuha mo. Bako kung anong mga titulon dinada da imo nga dadarahon. Ang bibit-biton ta itong mga itinautang tabang sa satuyang kapwa. It is not so much what we possess, but what we have given will determine what kind of life we have lived in this world. Kaya lugod, ining mismong ginibukan babaeng balo, magtauning inspirasyon sa satuya. Primero, pag kita nagtao, bako na pagpaaramon ta sa iba na kita nagtao. Ninhuli ta, may merito iyan kung halimbawa itinatao ta, dahil kita nagpamidbid. In fact, kung ang kita nagtatao nin udok sa buot, abo ta na nga ning ipamidbid sa iba. Ninhuli ta, aram ta, that God cannot be outdone in generosity. The more we give, the more the Lord will reward us. Kaya lugod sa satuyang pagkabuhay bilang sarong Kristiyan, let us really be practical na kung gusto tumong makaresibin ng biyaya sa mahal na Diyos. Siring kay itong babaeng balo duman sa Sarapet na binanggit duman digdi sa enot ng babasahon, ninhuli ta siya padagos na nagtao ki Elias kan tinapay. Maski iyang kadikit, alagad nagyari na kung saan itong kadikit, iyo ini nagpabulos kan biyaya hali sa mahal na Diyos. Lugod kita sa satuyang pagkabuhay bilang sarong Krisyano, ipahiling ta na kita tunay na may pagtubod, bako na mabuhay kitang iniisipin niyan sa diri. Makanod kita sa pagtao, tadyan sa pagtatao, nakukuha tang kahulugan kan buhay. Diyan ta nakukuha andalan, pasiring sa kaugmahan, iyo iandalan, pasiring sa satuyang kagurangnan, ta sa paagi ng pagtatao, diyan man kita mga tugang nakakaresibi ng biyaya sa iya. Matilog kita gabos, asin bagon ta, an satuyang pagtubod. Kita gabos, yaon sa screen. Nagtutubod ako, sarong Diyos amang makakamhan, kaglagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya, nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya, hali sa kalangitan. Asinani naman, huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin nanitawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagot sa kagadanan, asin ililubong, asin kanigatulungal daw, nabuhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo ka nama, asin mamuraway na mabalik, sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. An sa iyang kahadean, daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kay bakan Ama asin kan aki,
sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagbabahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga ganan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mga tugang, ang Diyos matinao, asin namuot nagayo sa sato. Siya nagsabi, mag-ako asin kamo tatawan. Magdulot kita nin mga pamiibi sa satong simbahan asin banwaan, asin sa lambang kahagadan masimbag kita. Kagurangnan, inanyuga kami. Kagurangnan, hinanyuga kami. An simbahan, kateripunanin mga nagtutubod, makanood manlugod na siring sa babaeng balo sa Ebanghelyo, maghiras susog sa saindang kakayahan, para sa kakarahay kan banawaan ng Diyos, mamibi kita. Kagurangnan, ininyuga kami. Ang mga naglilingkod sa banawaan, ang mga serbidor kan gobyerno, mahali manlugod sa inda ang mentalidad kan korupsyon, tanganing ang gabos na para sa pangangaipo kan nasyon, maitao sa tamang matatawan, mamibi kita. Kagurangnan, ininyuga kami. Para sa katuninungan kan satong banawaan, nalugod ang gabos magkasararo, para sa ikakarahay kan lambang saro, mamibi kita. Kagurangnan, ininyuga kami. Para sa gabos na uya digdingon yan, tanganing ang tataramon kan Diyos sa satong nadangog, satong isabuhay para sa ikakarahay kan gabos, mamibi kita. Kagurangnan, ininyuga kami. Asingunyan, sa lipot na panahon, ipabibitaman ang sa diring kahagadan, personal intensyon sa misang ini. Kagurangnan, umabot lugod sa panahon na ang bilog na kinaman magtubod sa imo, tunay na Diyos, asin sa imong sinugo ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi kamo mga tugang, tanganan sako, asinan sa indong atang, makumalugodin Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, asing kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, kaugaying hilnga, ang mga sakripisyo ngunyan, tanganing makamtan mi, sa maludok na pagkamuot, ang ginigibo mi, huli kan misteryo kan pasyon kan sa imong aki, huli ki Kristo,
na samong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat matanos sinakakaligtas na danay siminsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan baralama Diyos na makakamhan na ring kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala lintawo, nagpakumbabang mamundag sa birhen. Siya na nagtios kan krus, nagtalingkas sa samo, sa danay na kagadanan. Asin sa pagbangon, hali sa mga gadan, nagtao sa mo, ninbuhay na ring kasagkoran. Kaya kairima kan gabos ng mga angheles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit noon na ugbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit at sinagang, palukan sa imo, kamurawayan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Paladanan pinaligdig, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurangnan, igananggadan banal, burabod ding gabos na kabanalan. Kaya ni mga atang, namimigbi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan ni Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon. Nagwaning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Asin idinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak, naidodolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagwan niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Asin itinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tanian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, nabababuloson para sa Indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon Indo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubon. Ang pagkagadan mo kagurang na Pinapamareto niyo mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sa kuna ikaw magdadong. Kaya kami na nagurumdom kan siyang pagagadan sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asing kalis ting kaligtasan. Nagpapasalamat na binabagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin ikikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nagalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen ina kan Dios, kaiba ni San Jose na siyang esposo, kan mga banal apostoles sinigabo sa santos, kaiba ni San Rafael, Arkanghel na satong patron, na kay dupa nakapagaykay sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay niling kasangkoran, mag-umaw sin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Jesucristo. Huli sa iya asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan nasin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Aman niya mo nayaon ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magnatungan kaniang mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit. Sa mong kakanon sa araw-araw, itaon mo sa muyangon yan, asin panawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na
Pagpatawad niya mo ang mga nagkakasala sa buyan. Asinare kami pagdarahas sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agaw kami sa gabos na maraot, namimibi kami kaguranan. Warasan sa mga lawnyamuan katulinongan, tanganing kaming natamangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imong kahadean, Asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katulinongan ni winawalad ko sa Indo, an sakong katulinongan itinatao ko sa Indo. Hari pagilingan sa mga kasalan ko di pagtubod kat sa imong simbahan. Asin babagkanigwa na siya mapatuninong si magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katulinongan ng kagurangnan, danay namapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bilang magturugang, magirirasan kita kan katulinongan ni Kristo sa lambang saro. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Kudero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan kinabang, kaharaki kami. Kudero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan kinabang, kaharaki kami. Kudero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan kinabang, tawi kami ni Mga tugang, uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, uy si Kristo, na padagos naging matinao sa satuya, nakitaman lugod, maging matinao sa iya asin sa kapwa. Paladang kita kabos na inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magdaram ka sana, asin ang sakong kalag maoomayan. Patamaan lugod kita kan hawak asin lugod ni Kristo, sagod sa buhay, dalig sa koran, Amen. an hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an magmang paglingkod sa mga banal na misteryo. Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya. Inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mahehera ko na Jesus. Tauan sa kalag ko andaing katapusan mong tabang. Mauot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, asin ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya.
Lugod ay ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ikanagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos sa bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagud pa man sa kaibahan mo. Amen. Jesus, nakahurang na kami sa imo namumutan. Ikaw ang puso, ikaw ang buhay, bilog na hawak asin ka lang. Jesus, nakahurang na sa krus, buhay mo ipinusay. Ansi mong hawak, ansi mong lugod, buhay na naikasagaran. Ikaw tinapay na banal, binaang para sa mugamos. Ikaw narap na banal, itinaw sa mugamos, inumuling buhay. Jesus, nakahurang na ikan sa muyang paglaon, ikan kakanon sa langit ikan, waka na kami kagurang na. Ikaw tinapay na banal, binaang para sa mugamos. Ikaw narap na banal, itinaw sa mugamos, inumuling buhay. Itinaw sa mugamos, inumuling buhay. Maluhod po. Pamibi para sa sarong pagbaklay kan sa tong simbahan na lokal. Uya kami sa tubang mo, Espiritu Santo, nagkakatiripon sa ngaran mo. Mapamugta kalugod sa samuyang mga puso, ikanasulong magiya sa mo. Tukduan sa mo ang dala na dapat ming agihan, asin kung paano niya mo iyan masundan. Kami mga maluya asin makasalan, hari pagtugot na kami magibon in anuman na bakong tama. Hari pagtugot ang kakulangan sa pakasabot, magdara sa mo sa salangdalan, o makaimpluwensya sa samo sa mga salanggibo. Gikan sa imo, mapasamo lugod ang pagkaburonyog, tanganing sararo kaming magbaklay, pasiring sa buhay na daing kasagkoran, asin daing marayo sa dala ning katotoohan, asin kun ano ang tama. Gabos ini hinahagad mi sa imo, na nagtatrabaho sa nambang lugar asin panahon, kasaro kan Ama asin kan Aki, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, pinakakan sa banal na atang, asin nagahagad kan sa imong pagkaherak. Nagpapasalamat kami sa imo na sa pagbulos kan sa imong espiritu, magdanay ang grasya ning katanusan sa mga linaugan kan langit nun nakabagsikan. Huligi Kristo,
na samong kagurangnan, Amen. matukaw po kita sa nakapipirang paisi. Enon sa gabos, mga tugang, minapila po ako sa Indo na sa tuwing second collection para po sa bilang pagtabang niyato sa mga saradit na parokya na pinagtatabangan niyato. Thank you very much sa inyong generosity as in tabang. Ikadua, manunugod po ini sa tuyang Legazpi Catholic Cemetery, pinapaginumdum tabi ang gabos na lalo na sa mga igwaning moroso sa Legazpi Catholic Cemetery na nagpalubong kan 2014 hasta 2015, paki-asikasyon na tabi ini sa lalong madaling panahon. Para sa ibang detalye ka ini, magbisita na sa natabi sa opisina kan sa tuyang parokya. Sa Giraray, pinapaginumdum sa tuwing gabos na sagud mo niyan ang mga misa desinaryo, 10 days, para sa mga gadan. Nagpuon ini kan November 2, asin matapos ini sa Huwebes, November 11, alas 5 nin hapon. Kaya yung digdis sa tuyang atubangan, ining sa tuyang ipinagpapangadjian na mga intensyon para sa mga kalag. Asin ikaapat, gusto ko pong magpasalamat sa gabos na nagdonar sa nakaaging simana. Gabos po ini anonymous. May nagtaong 10,000 pesos, 3,000 pesos, 1,500 pesos, duwang 400 pesos. As in sa Roma na community, nagtaong 7,170 pesos. Salamat, as in Diyos ang magbalos. Matindog kita para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magduko nin payo sa paghaga de bendisyon sa mahal na Diyos, asin sa lambang pamibi, masimbag kita ngamen. Bendisyonan kamo nin Diyos ning gabos na karangahan, asin iwara sa Indo an katulinongan sa gabos na aldaw kan sa Indong pagkabuhay. Amen. Ilikay niya kamo sa gabos na kaurasaan, asin pasarigon ang sa inyong puso sa iyang pagkamuot. Amen. Papagyamanon niya kamo asin kan sa iyang mga balaog nin pagtubod, paglaom asin pagkamuot, nganing ang sa indong gibo sa buhay na ini, magdara sa indo nin kaugmahan sa buhay na rin kasagkoran. Amen. Asin bendisyonan kinagabos nin Diyos na mamumuton asin mayrakon, anama, asin ang aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katulinongan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission, totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end, to your mission, Lord. We give our yes. Go where the sun rises above the hills. Share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way. Spread the fire of mission for the Lord. We stand the gift of mission, mercy, compassion, justice, and peace. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. The gift of mission, totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end,
Thank you and good morning.